Еиҭашьақәыргылоуп апансионат Пицунда акорпусқәа быжьба рахьынтә ԥшьба, иааизакны ирҿыцуп зегь 200 номер инареиҳаны. Уаанӡа еихагылак аҿы акы акәызҭгьы иҟаз, уажәшьҭа номер цыԥхьаӡа иҟоуп аҽыкәабарҭеи ашьышьмаҭреи, иаахәоуп аҳауа архьшәашәагақәа, архьшәашәагақәа, ателербагақәа аномерқәа зегьы рзы. Хәыда-ԥсада аԥсшьаҩцәа рзы инагоуп аинтернет. Даараӡа аџьабаа ӷәӷәа адбаланы, ишахәҭоу еиԥш, ҳалшара зеиԥшраз ҳазынтәыкгьы ҳаидкыланы аус ҳуеит. Ҳарабочиацәа роума, аусзуҩцәа роума, иахьа иаҳбо, абра еиҭышәхуаз зегьы ижәбо лоуп, ҳҽеиҿкааны ҳаԥсшьаҩцәа ҳарԥылеит. Пицунда апансионатқәа реидҵа аиҳабы Даур Кәырмазиа иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усқәа ирықәхарџьуп 200 миллион мааҭ инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ишынагӡоу зымҽхак ҭбаау аусурақәа. Аиҭашьақәыргылара апроект авторс дамоуп Валериан Џьонуа. Ауаҩԥсы дахьнеиуа ауада аиҿкаара, аҭагылазаашьа аҭыԥ аҿы инагара иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы аус аура иалагеит хкорпуск. Мышқәак раԥхьа иаҳзыԥшуп аԥшьбатәи акорпус аартра. Иахьатәи амш азгьы аҭагылазаашьа ҳнарбоит, алҵшәас иамоу рыхкорпуск ауаа рыла иҭәуп, аԥсшьацәа даараӡа ирацәоуп. Аԥсны Ахада дызҭааз акорпус Бзыԥ аҿы иҟоуп 340-ҩык рҭыԥ змоу 156 номер. Ҩыџьа-ҩыџьа рҭыԥ ыҟоуп номер цыԥхьаӡа. Апансионат аҿы рыԥсы ршьоит акыр шықәса инеиԥынкыланы Пицундаҟа иаауа асасцәа. Ирҳәоит аномерқәа уаанӡа ишыҟаз аасҭа уажәы акырынтә ишеиӷьхаз. Администратор Камила Адлеиԥҳа лажәақәа рыла, есыҽны 60-ҩык рҟынӡа рыҽҭарыҩуеит аԥсшьарҭа ҩнаҿы. Ари акорпус иаартын рашәарамза 3 инаркны. Урыстәылантәи аԥсшьаҩцәа иаҳзаауеит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи, дара ражәақәа рыла даара иргәаԥхоит ҳара ҳкорпус. Аԥсны Ахада иибаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рыхә ҳаракны ишьеит, иазгәеиҭеит анапхгаҩцәа рнапы злаку ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Угәы иамыхәар залшаӡом, иҟаҵоу маҷӡам, шәарҭгьы ижәбеит, иара аномерқәа шыҟаҵоу, иҩныргыло, анкьа зны иҟамыз иахьа даҽакала ахаҿԥшра ааԥшуеит акурорт. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ацхыраара ирынаҭази дареи идырҳаз аԥара ҵыԥх руалқәагь шәаны иахьа абас еиқәдыршәартә еиԥш иҟазҵаз ҭабуп ҳәа расҳәоит. Уаанӡа исаҳауан, акурорт ықәгатәуп, даҽакала иазныҟәатәуп, аинвестициақәа алагалатәуп, иаауа ма ираҳархәароуп ҳәа изырҳәоз, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟамлаӡеит, ҳара ҳхатәы џьабаала, ҳара ҳаԥара иҳарҳаз ала, абарҭ аиҭакрақәа ҟалартә еиԥш аамҭа ҳауит. Анаҩс аиҳабыратә делегациа аԥшаҳәала инеит даҽа обиектк ахь. Аԥсны Ахада иҽалаирхәит раԥхьаӡатәи амилаҭтә дельфинсҭарча аартра. Ара иҟоуп ҩ-дельфинки амшын ҭӡықәқәа ҩбеи. Адельфинариа аиҳабы Алексеи Михайлов иажәақәа рыла, аԥстәқәа ирымоуп иахәҭоу аныҟәгареи ахылаԥшреи. Аофициалтә аартра аҽны ахәаԥшцәа зегьы хәыда-ԥсада иҩнажьлан. Адельфинқәеи амшын ҭӡықәқәеи рхымҩаԥгашьа ахәыҷқәа ишыргәаԥхаз дырҵабыргуан урҭ рыччабжьи рнапеинҟьабжьи. Аԥстәқәа рықәгылара ашьҭахь изҭахыз аадельфинқәа ирывагыланы рфотосахьақәа ҭырхуан, иара убас ирыцӡасон. Адельфинқәа сгәаԥхоит. Адельфинқәа даара исгәаԥхеит. Аофициалтә аартра аҽны ашьыжь арахь иааганы аԥстәқәа рықәгылара дырбан агәыҳалалратә фонд Кьараз ахылаԥшра зырҭо, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҟынтә ахәыҷқәа. Адельфинариа аиҳабыра хәыда-ԥсада аблеҭқәа урҭ ҳамҭас ирырҭеит. Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтә Пицундаҟа ахәыҷқәа раагараҿы ацхыраара ҟанаҵеит аилахәыра Аҟәафон. Адельфинсҭарча аус аулоит есыҽны, ашәахьа ада, ақәгыларақәа ҟалоит асааҭ 11-и 16-и рзы. Уажәшьҭарнахыс зхәыҷқәа зыргәырӷьар зҭаху зегьы алшара рымоуп раԥхьаӡа акәны Пицунда ақалақь иаатыз амилаҭтә дельфинсҭарча аҭаара. Амра Мҷыԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.